Paya cuman ada satu-satunya. Kagak banyak pisan tuh buah. Ngapa tuh si Ali? Tua berapa kali ngegeriang aja melukun ninjo. Mikirin apa sih lu? Apa lu, Li? Mau kawin, Bapak. Kawin sama siapa? Sama orang. Iya, sama orang. Man modalin dari mana lu? Jual tanah sama rumah. Buset, bagus banget ya. Lu mau kawin, jual tanah sama rumah. Ujung-ujungan gua ngontrak. Iya. Puju buset ya, Ali. Lu kawin ujung-ujungan gua ngontrak. Tanah bures. Enak. Ya ilah lu. Tuh, nih lu kawin nih. Tuh. Bingung nih nyari tanah kemana nih ya? Nah, ini tanah siapa luas begini nih? Waduh, pusing nih, mana nyari ya? Untuk bagian kayak gue jual nih tanah sama rumah. Aduh, aduh, aduh Ali, gua nggak habis pikir punya anak lu. Segala pengen kawin, sunat aja belum. Asal gua suruh sunat kagak berani. Sekarang kawin kepengen. Mana suruh jual tanah sama rumah, coba. Suruh ngontrak gua. Pantas banget gua udah tua gini belangsak. Tahu-tahu begitu tuh bocah. Gua dedetin lagi ke perut emaknya. Gua ngajok punya anak lu. Suara apaan ya? Gegerenyangan baik tuh. Coba kita lihat. Si Ali, buset, ngapain gegerenyangan baik ya? Gua samperin dah. Ada Ali, ngapa lu nangis? Mau kawin, Bang, mau kawin. Lah bujuk, kawin apa nangis begitu? Nggak ada modal, bapak juga cari duit nggak ada. Tanah ada nih, rumah. Gua mau jual nggak laku, rumah nggak laku. Lah kebetulan nono ada yang beli tanah nompok kita noh. Dari mana? Ya ono ada noh. Ya udah, ya. Kebetulan terus gimana? Udah berangkat. Babe. Urusan bapak sama urusan saya. Wah siap dah kalau begitu. Ya udah. Lah kebetulan nih. Lah ayo, ayo urusannya beres nih. Tanah yang mana Li lu jual? Ini semua Bang, jual semua, mau Lah. rumah, mau tanah. Benengan luas bener Iya. tanahnya. Udah angkut semua. Wah siap. Wah duitnya ada Tenang kagak? lah, duit mah ada nih, kita panjerin dah. Ya udah, ayo. Yang mana Oh. aja sih? Ini mau rumah tuh. Rumah, air Iya. bujuk lah. Terus gimana urusannya Urusan Babe? Bapak mah saya aja. Oh begitu. Iya. Oh panjer mah tenang Bang Ada. Ali. Iya. Siap. Oke. Mantep banget kalau sore-sore ngopi. Bari ngerokok. Cuman hati orang enak aja nih, tek-tek. Kayaknya ada apa ya? Nggak cari-carinya. Ampun, ampun. Jadi ini ya. rumahnya Bang? Ah ini kayaknya Bang bener. Nah ini orang ini. Assalamualaikum Be. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Jadi gini Be. Iya. Wah siap siap Be. Maaf maaf nih. Malum keadaannya begini nih. Ngopi Iya. nih Be. Iya ngopi-ngopi. Ya siap siap. Ini saling parau ke kalau mau mah. Oh siap. Oke, oke. Ada apa ini ya? Jadi begini Be. Hah? Mohon maaf sebelumnya. Iya iya. Jadi rumah sama tanah ini kita udah kita beli. Kemarin udah kita panjerin juga. Sama siapa? Lah anak babe si Ali. Buset. Lah Ya. ngapa emang? Jadi Oh, iya. rumah sama tanah udah dijual. Nah. Udah dipanjerin. Wayanya Babe ngopinya jangan di sini lagi, mending sono dah. Nah. Wetan. Nah itu. Jadi saya diusir. Lah betul. Nggak boleh di sini lagi. Lah ini udah kita beli. Ono barang-barang saya. Gampang. Besok, udah kita mau rebahan nih. Jadi capek saya nih. diusir nih. Ya, iya. Ah bagian dah, udah wayahnya nih Be. Abah Be angkat kaki. Nih kopi, kopi. Ah. Ya. Dah, mending Babe pergi dah. Ah, udah bangun. Mohon maaf Be. Ini urusannya sama Ali dah, sama anak Babe ya. Kita mau masuk dulu nih. Ah, mohon maaf Be. Ali, ya lali bina-bina banget Ali. Gara-gara lu belantak gua jadi begini. Lu mau kawin. Kawin lagi mau banci lu. Ya enak kalau mau banci Bang sama cewek. Lu jangan nangis lu di setel TV apa setel TV enakin di sini adem. Kalau di rumah panas. Setel TV nyolokin di hidung lu. Ah, udah tahun tidur aja di kebun begini, mana kandang ayam. Enak kan dingin AC ini, AC alami. Mana gua batuk mulu. Udah kan? Udah, pulang ah. Men. Sama anak orang gablek pikiran lo. Gua jadi belangsak begini tidur di kandang ayam. Wah, udah gatel gua. Aduh.